FM. Qai namaka mai na veitalanoa lasa eso ena 9 na kaloko ena veibogi kece sara. Moniti ki na Vakaraubuka. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ia na sala ni kakaburaki qo na Viti FM 92.2 FM, e kamica qai kaci vei keda ena bogi edaidai, e donumaki tale tu mai na noda porokaramu taleitaki qo, na Botiboti. Ni cava na itavi ena loma ni dua na macawa? Vuqa na gauna eda dau lai vasaga gunu yaqona se meda gole yani ki valenilotu, se meda lai sota kei ira na noda itokani ena vuku ga ni kena sagai tu meda stress free, e? Me rawa ni vagalalataki na veiosooso kece e dau tu na noda qavokavoka da dau leqataka tu. Ia, qo e dua na kena gauna e rawa ni da dau mai rogo italanoa lasa tu kina ena bogi vinaka nikua. Vakabula tu yani qori vei Macama Karita Hughes ena bogi vinaka nikua, bula vinaka tau, mai Taraqilaqilo, mai Wainunu, mai Bua, dou bula vinaka, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Noda italanoa lasa ena bogi nikua, qo me baleta tiko ga na e dua na turaga. Na gauna sasaga voli tiko kina na turaga qo, sa lai yacova e dua na gauna, dau na levu ni dredre e lako curuma toka ena loma ni nona vuvale. Levu ni dredre qo me baleta tiko na kena lavaki mai na veisoli eso mai na koro. Tu mai o koya mai na koro sa vuki veitaqataqai ga yani. Na soli ni ka, na soli ni ka, sa tekivu me sa lai cavu yaqona mai na turaga qo, lai cavuta mai na kakana me volitaki. Sa tekivu lutu vakamalua tu na qanibulu na nona na turaga qo. Ni sa vakasamataka toka, sa voleka ga ni sega ni kana na nona vuvale, na nona vakasamataka tu na levu ni colacola sa yaco tu yani ena loma ni nona vuvale. Sa baci dua tale na Vakarauwai, sa baci gole tale yani o Vatawa na nomu vakamisinari. Yakavi ga vakalailai sa baci gole tale yani na turaga ni koro me taroga tale yani o koya na nodatou soli ni waiwai me baleta na generator ni koro. Kei veika kece vaka oya. Sa vuki lako tu ga yani vua, sa sega ni kila na turaga qo me sa cava tale me sa na walia. Sa vakasama o koya me na gole mai cakacaka, sa vakasamataka tale o koya ni na gole mai Suva, tiko tale ga kina na kena icolacola. Sa mani dadabe toka ga o koya dua na siga, sa lai raica o koya na nona iteitei, raica o koya ni sa cavu kece vakadua na nona yaqona, sa cavu kece na tavioka matua, dalo matua, na veika kece ka dodonu me volitaki me rawa ni bula kina vuvale, sa cavu ena vuku ni ogaoga e tara tu na loma ni nodratou koro. Ia, na gauna kece lako curuma tu kina o koya na dredre qo, dau vamosi ulu tu ga vua na luvena ena veisiga kece. Vamosi ulu tu ga na luvena. Ia, na cauravou na luvena qo, e gone baloa toka na gone qo, e. Gole mai vei iratou na nona vasu. Ia, sa baci dua na yakavi, sa baci vadreciki tiko na gone qo o Tuere. Vadreciki sara tu ga o Tuere. Sa curu tale tu yani o turaga na ivakatawa me lai taroga tale o koya na nodratou soli me baleta na soli ni matasiga ena kena siga ni mataka. Sa vakasama tu na turaga qo se ivi tale na vanua me sa na lai kauta mai kina na ilavo me rawa ni soli kina na veika e gadreva mai o na ivakatawa me baleta na nodratou matasiga. Sa mani vakasama ga na turaga qo ni me vaka ni dau vamosi ulu tiko vua na luvena o Tuere. Sa mani qai taro mai vakatawa. E rawa ni soli na nomu soli ni matasiga se sega? Me qai taro mai vakatawa, sa kerekere sara ga yani vakamalua na turaga qo. Rai sobu tu ga o koya, kidiva tu vakamalua o koya na ka. Ia vakarorogo tu mai na luvena o Tuere. Dabe toka mai o koya mata ni valenikuro me vakaraici tamana vinaka tu mai. Sa ia yani o tamana. Turaga na ivakatawa, au sa lai cavuta kece mai vakadua na noqu yaqona sa mai volitaki ena vuku ni ogaoga ni lotu. Au lai cavuta mai na kakana dina kei na veika e tu ena iteitei me volitaki kina me rawa ni yaga ena loma ni vuvale. Sa yaga ki na loma ni noqu vanua, ena loma ni noqu koro. Sega tale ni dua na iyau se dua na ilavo e bau tu ena gauna oqo. Sa taro sara mai o vakatawa. Ia na cava tale mada se vo o rawa ni o volitaka? Sa mani tukuna na turaga oqo. Turaga na ivakatawa, ena gauna oqo sa kerekere ga yani vei kemuni mo ni sa kauta ga yani na luvequ oqo Tuere, meu sa volitaka yani vei kemuni. Sa mani ia mai na turaga na ivakatawa, sega, sa baleta ni gone oqo sa rui gone duka qai gone loaloa. Sa mani vakamalua ga yani na turaga na tamai Tuere, sa mani ia ga yani vua. Turaga na ivakatawa, kevaka e vaqori na nomuni rai, ni kauti koya ga yani oqori ena bati ni uciwai. Ni lai kauta ga mai e dua na barasi ni savasava. Ni barasitaka ga na yaqona oqori. Sa rawa ni o ni na volitaka na gone oqori. A rawa ni kina na noqu soli. Na levu ni katakata nei Tuere, e sega ni kila rawa o koya se cava me tukuna. Sa tukuna ga mai o Tuere vei tamana. Ta, qai bau nanumi nana, qai bau nanumi tata. Era noda italanoa lasa ena bogi vinaka nikua. Kevaka sa sega na nomu soli, kakua ga ni volitaka na luvemu. Viti FM na iBotiboti. E kauta yani vei kemuni o Punjas, proud sponsor of the Fijian Drua. Ia noda italanoa lasa vei keda ena bogi vinaka nikua, vakabula tale tu yani vei kemuni na sema tale tiko mai ena bogi vinaka nikua, Drex Lawakeli, ni bula vinaka mai Lautoka. Vakakina vei Petero Makeleo Ura, ni bula vinaka mai Sawani mai Bua, dou bula vinaka. Ia na italanoa au sa qai talanoataka oti ga oqo, ia na italanoa dina ga mai Bua. Ia vakabula tale tu yani vei Sire Roko Tui Toga, ni bula vinaka, cola vinaka. Veronica and Elijah Siavula, ni bula vinaka mai Mariko. Difeni Railen, bula vinaka na vuvale i Nobuni, Wailevu, Labasa, e dou bula vinaka. Lidia Babakobau, ni bula vinaka mai Mudu, Koro, Lomaiviti, vakabibi ga me nanumi yani kina vei ira kece lewe ni koro vata kei ira na lewe ni tabagone era kumuni soli tiko ena bogi nikua, e. Vakanuinui vinaka tu yani. Diana Maes Naikare, bula vinaka naita mai Nadi. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai. Cava tale toka ga i keri na noda porokaramu oqo ni Na Botiboti ena bogi vinaka nikua, e. Ia, vakabula tale vei Motosila Nasiri. Ni bula vinaka, me nanumi ga ni kina o Nanise, Vilisi kei Emoni Nasiri Junior e Intercontinental Hotel Natadola. Midnight tiko, nomu baby girl Melanie, vakabibi ga vei Lasaro Tibau kei nomudou tata. Rau a tiko mai Waibogi, Serua. Nene ga e Olosara, Sigatoka. Ena vuku ni veinanumi tu mai ena bogi nikua, e. Ei, cola vinaka, cola vinaka Tai Rex, mai Nadi, mai Namulomulo. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi edaidai na Viti FM, e? Mo me noqu. Cava tale toka ga kei na noda program qo. Qai vakaleca mai na veinanumi ena wase ni gauna ni Vakasavaba ena bogi vinaka nikua. Me daru mai veitokani tu kina me yacova na 12 ena bogi edaidai. E, vakatau mai na veinanumi.